Ivi laNkulunkulu encwadzini yetihlabelelo eMahubo, Psalms 138, verse number 7 na-8 uthi, noma sengidungeledwe tinhlupheko, wena simakathe, uyawuyiphephisa impilo yami. Ungivikele elulakeni lwetitha tami, unginyomule ngesandla sakho sekudla. Simakathe, uyawufeza kimi sethembiso sakhe. Umusa wasimakathe ume kuze kube phakathe. Cethela lo msebenzi wakho lowawusungula, ungakhohlwa ngumsebenzi wetandla takho. Though I walk in the midst of trouble, deep trouble, I am surrounded by trouble, thick of danger. By your mighty power, I can walk through any devastation. You will revive me. You will stretch forth your hand against the wrath of my enemies, and your right hand will save me. You protect me against my angry enemies. With your own powerful arm, you keep me safe. You, Lord, will always treat me with kindness. Your love never fails. You have made us what we are. Don't give up on us now. Don't forsake the works of your own hands. Athi umhlabeleli, ngeke asidele, uhlala nathi kuze kube phakathe. Mhlobo wami, noma sewudungeledwe tiphi tinhlupheko, ukhona uNkulunkulu lophephisanako, ukhona uNkulunkulu lovikilanako. Uthi lo mbhali uyawuphephisa impilo yami, angivikele naselulakeni lwetitha. Mhlobo wami, noma ngabe wakhelwe ini, noma ngawubhekene nani, ngicela wadi ukuthi uNkulunkulu umsebenzi la ucalile, ngeke azawushiya endleleni, ngeke awubukelele, ngeke awuyekelele. Uthi Davide ecedzela lo msebenzi wakho lo wawusungula, ungawukhohlwa lo msebenzi wetandla takho. Angeke akhohlwe nguwe, angeke akulibale mntwana sekhaya, unawe. Sawubona mhlobo wami, sawubona mntwana sekhaya. Nanamhla ekuseni kwaphinze kwaba yintokodo kimi kukubingelela kulo ligama lelihle leliphakeme nalelinemandla, igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Nanamhla makabongwe babe wethu uNkulunkulu longatsinwa kusitekela kudla kwekuphila singwa semphefumulo. Encwadzini ya-Exodus chapter number 2 ngicela nje kufunza nangu verse number 4 lothi dzadzewabo loluswane wema bucalo entela kubuka kuthi kutakwentekani kulo. And his sister Miriam stood some distance away to look, to learn, to see what would be done to him, what would happen to him. Mntwana sekhaya, ngitowuthi kuwe likhona liso lelikubonako lapho. Kuneliso mntwana sekhaya lelikugadzile, libuke ukuthi ungadliwa tilwane, ungemuki, ungalahleki. Noma liso mntwana sekhaya lakhe lingabonakala kwangathi likhashane, kwangathi mntwana sekhaya aliboni kahle, ngitowumemetela, linemandla leliso ukuvimba ukuthi ungemuki, likubambe mntwana sekhaya ukuthi tikhukhula tingahambi nawe, netilwane tingacethi. Wambuka loku Miriam, kwema lapha bucala, kwase kuyema kuyambuka. Angati Miriam kuthi umbuka wethembeni, kuthi umbuka nje utawenta njani, but lalela lokumbuka kwakhe kwasho kuphepha kuMoses lapha emantini. Lo mfula lo iNayili awukemi phela, umfula akusiso sitibu, uyahamba, but liso laMiriam lenta ukuthi tonke tintfo time emanti noma hamba, but leli bhaskidi langemuki. Mntwana sekhaya, ngicela kumemetela, kuneliso
liso lakhe lelinemandla, liso lakhe lelithi nalikubuka uyaphepha. Bonke lababukwe ngileliso noma bangabhekana nasiphi isimo, noma bangabhekana nayiphi imbi, noma ngaba kusiphi mntwana sekhaya simo, but liso lakhe linemandla kwentatimangaliso, libamba imilomo yetilwane, libamba konke lebekuthunyelwe. Ngisho tikhali lebetiloliwe taphonswa. Lalela mntwana sekhaya, kuneliso lelithi nalibhekile livi laNkulunkulu lithi abebucalo Miriam emile abukile ukuthi kutawendekani. Kanakabuke leliso lakhe noma bucalo livimba tintfo letinkulu, livimba timphi letingaya kumntfwana. Khona lozivikele, sivikelwe ngilonemandla, sifihlwe lizulu. Nkulunkulu wethu mntwana sekhaya usibiyele. Kuneliso lelala nathi noma timbe emhlabeni tithi tiphumile tosikhukhula, noma lomubi abengathi uyacetha ngathi. Lalela, kuneliso lelalako. Leliso mntwana sekhaya lingabheka ngakuwe uphephile. Into umemetela nje ukuthi ungasesaba, ungasakhali. Lwela kubanga kuleliso, lwela kugadva ngileliso, lwela mntwana sekhaya. Budlelwane bakho naleliso uyawube uphephile. Moses wasinziswa nje budlelwane bakhe naMiriam, kuthi leliso laMiriam libukile lapha kuthi kutawendekani, yini lengamthinza, yini lengasonzela. Kube kwabakhona lokugijima nje kusilwane. Ngiyacabanga ukuthi Miriam bekangeke abenzise, bekayawuthi thele khathe emantini. Nganaka kuphela sekungena naba besigodlo, naba bafaro. Wavele wagijima Miriam, wavela likhambi, wavela impendulo. Lalela, likhona liso leliyimpendulo yakho, likhona liso mntwana sekhaya leligadzile. Nakungenteka kube khona lokuchamukako, ngeke mntwana sekhaya izulu lihlale libinzisa, ngeke lithulise. Wagijima Miriam, wafika wabatshela ukuthi mina nginelusido, mina nginelikhambi, mine kukhona lenginganisida ngako ngalo mntfwana. Mntwana sekhaya, uNkulunkulu wethu unelikhambi ngempilo yakho. uNkulunkulu ukugadzile, uvikelwe ngusimakathe wena. Babe wethu longcwele, ngiyabonga Nkosi ukuthi kude lokutawutsinza mina, kude Nkosi lokutawubamba kungibambe kungente mathanza. Wena Nkulunkulu liso lakho linakile libukile. Sethwale Nkulunkulu, sivikele, sentela umusa egameni likaJesu Kristu. Amen.